Бүгінгі тренингіміздің мақсаты өзі туралы ойын дамыту, коммуникациялық іскерлікті жетілдіру, сенімді сезіну үшін тұлғаны психологиялық күйге келтіру. Ыңғайлы отырыңыз. Өз денеңізді сезініңіз және бос ұстаңыз. Дене демалады. Ал сана сезім сергейді. Аспанға қарап отырмын деп ойлаңыз. Ішіңізден аспанды сезініңіз. Табиғат көркемділігін байқадыңыз. Айналадағы шуылдаған құстардың шырылдаған дауыстары неткен керемет. Кенеттен сіз бір әсем әуенді естисіз. Әуен бағытына қарай ұмтыламыз. Сіз орман ішіне қарап зәулім сарайды байқайсыз. Зәулім сарайдың жартылай ашылған есігінен әсем әуен естіледі. Сіз зәулім сарайдың ішіне кіресіз. Айналаңызды қоршаған төрт қабырғада көркем де керемет суреттер. Сол көркем суреттерді көру үшін сіз әр қабырғаны жағалап ұстап көресіз. Ол суреттерде сіздің қиял ойларыңыз бейнеленген. Бірінші қабырғаға, екінші қабырғаға, үшінші қабырғаға, төртінші қабырғаның соңында сіз әппақ әрі жұмсақ демалатын жерді байқайсыз. Кенеттен шаршағаныңызды байқайсыз да, сол жерге демалуға жатасыз. Өз денеңізді көз алдыңызға елестетесіз. Басыңыздан бастап аяғыңыздың ұшына дейін. Енді керісінше аяғыңыздың ұшынан басыңызға дейін. Сіз демалыңыз, жеңілдеңіз. Жай ғана тұрып, осы бөлмеде өткенге байланысты өз қорқынышымызды, үрейімізді, сенімсіздігімізді, барлық кері әсерлерді тастап, артқа қарамай есіктен шығып жауып кетеміз. Сіз көңілді, қайратты, қажырлысыз. Ешқашан жүректілік пен оптимизмді жоғалтпаңыз. Табанды және қайратты болыңыз. Мен сізді барлық өз қабілеттеріңізді қазірде, ертеңде және одан кейінде күндерде үнемі жігерлікпен дамытуыңызға дем беремін. Сіздің басыңыз мықты ақылды болғанын сезініңіз және солай деп ойлаңыз. Сезініңіз, сіз сергексіз. Сіз ештеңеден қорықпайсыз. Сіздің күшіңіз көп, қайратты, өзіңізге сенімдісіз. Сізде бәрі де болады. Сіз үлкен шыдамдылықтың арқасында жақсы оқисыз. Көңіл күйіңіз жақсы. Орындалмай қалған жұмыстың орнын тезірек толтыруға ынтызарсыз. Сіз ойыңыздың айқындылығын артқанын, көңіл күйіңіздің жақсарғанын, сезгіштігіңіздің жоғарылағанын сезінесіз. Өміріңізге жаңа күштердің қосылғанын сезінесіз. Сізде бәрі алда. Сіз таланттысыз. Сізде бәрі де болады. Сіз қайтадан табиғат аясындасыз. Шексіз аспан. Ораламыз. Тамаша, жұмысымызды аяқтаймыз. Сіз өзіңіз туралы ойыңызды, аяқтағаныңызды, өзіңіздің демалғаныңызды сезінген кезде көзіңізді ашыңыз. Сонымен әркім қашан көзін ашқысы келсе, сол кезде көзін ашады. Назарларыңызға рахмет.